Оттон бары Сэбиэскэй Союзка төрөөбүт дьон өйдүүллэрэ буолуо бүгүн Владимир Ильич Ленин Ульянов төрөөбүт күнэ, муус устар сүүрбэккэ күнэ бу күн субуотунньук бөҕөтө буолар этэ урут Сэбиэскэй Союз саҕана. Ол чэрчитинэн бу биһиги бэтэрээннэрбит Түмэн Майатааҕы Түмэн общественнай түмсүү уонна Майа дьаһалтатын күүһүнэн бүгүн бу дьолбут түһүлгэтин дьиэтигэр умнуллубат ырыалар диэн үчүгэй баҕайы ырыаларга Сэбиэскэй Союз саҕана ырыаларга күөн күрэс ыытылынна. Ол курдук барыта 21 ырыаһыт кэлэн кытынна. Онно бүгүн сүрдээх үчүгэй урукку кэм ырыаларын иһиттибит. Дьүүллүүр сүбэҕэ биһин кытта үлэлэстэ Чичахов Анатолий Еремеевич уонна Борисов Антон Гаврильевич. Бу маннык тэрээһиннэринэн ыччат дьоҥҥо урукку кэми санатан, манна үөрэтэн, бу иитэр патриотическай тыыны иҥэрэр тэрээһин буолар. Онон энньэгитин даҕаны биһиги урукку көлүөнэ үлэтин хамнаһын умнумуохпутун наада. Билиҥҥи төһө даҕаны билигин төһө да дьалхааннаах кэм буола турдар бары бэйэбит түмсүүлээх, сомоҕолоһуулаах буолуохпутун наада. Уонна биллэн турар, бу билиҥҥи чугаһаабыт Улуу Кыайыы 80 сылынан өссө төгүл бары киргиэмнээхтик өрө көтөҕүллэн туран көрсүөххэйин.